Taetae mai ai ngā kaunihera Māori ki tētehi hui e pā ana ki ngā wāri Māori huri noa i te rohe o Waikato. Ko te whakaaro matua nei i roto i au, kua pōhēhē te kāwanatanga, kāre e mana tō tā te Māori ki roto i ngā āhuatanga kaunihera. Heoi, kua hē katoa ēnā kōrero. Ko Pāniora Matatahi Poutapu tētehi o ngā kaikaunihera ki te Wāri Māori o Tairaro Takiwā ki te Kaunihera ā-Rohe o Waikato. He kaha tana whakahē ki ngā mahi a te kāwanatanga e pā ana ki ngā wāri Māori. E kī, e kī. Anei mātou, a ngā māngai Māori, anei mātou te Māori e tū kaha nei mō tā mātou motuhaketanga, mō tā mātou āpōpōtanga i roto i ēnei āhuatanga, kaua kē koe e kūare i roto i ēnei, i te, i te, i ngā whakapēhitanga ki a mātou. E kī, e kī. E te Kawanatanga, kia kaua e mataku, kia kaua e mataku. I tēnei wā, ko Moko Tauariki te Kaikaunihera Wāri Māori anake o te Kaunihera o Kirikiriroa. Ko ia tētehi o te tini i tae mai ki te hui nei ki te pā o Ōmaero ki te waihanga rautaki ki te kaupare i ngā wāri Māori. Nō reira, taku, taku tino karere ana ki te Kawana, ā, kia kaua e mataku me kāti tēnei whainga ō rātou, he whainga kaikiri, ā, he whainga whakaiti, ā, he whāinga tauwehewehe o ngāi tātou. Nō reira, koina taku tino karere ki te Kawana. Ā, pai te kōrero, te noho tahi ki te kōrero, kia whakarongo i ngā, ngā kōrero rātou, ngā mea e pēnei ai a, a Nanaia. Having Māori around the council decision making table and ensuring that the voice of opportunity, of change, of transformation is a progressive voice. Taku mahi e tupu mai ana i roto te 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 hāpori Māori, nē, tā tātou hāpori, tātou kura, tā tātou marae a Tūrangawaewae. E ai ki te kāwanatanga, ki te kore ngā kaunihera e whakarite i tētehi tatauranga pōti, ka taea e rātou te whakakore, te whakaū rānei ki ngā wāri Māori, I mua atu o te kōwhiringa pōti kaunihera a tērā tau. E kite ake ana e rātou i te tini o ngā māngai i ngā Māori ki roto i ngā kaunihera, ā, he mataku pea i tēnei, i tēnei kawana, ā, kua mana kē ake ana i tō mātou nā tino rangatiratanga, tō tātou nā mana Māori motuhaketanga, ā, he mataku, he mataku. So e, e, e tautokotia ana, pūmautia ana a te Kaunihera o Waikato i a mātou ngā, ngā, ngā Māori wards, i a mātou ngā māngai Māori e noho ana ki rō, rō whare kaunihera. Ā, i te mea Kua, kua kite mātou, kua, kua, kua takahi kē, kua takahi mātou i te ara, ā, ā, ā kotahi nei, kia mārama pai ki te ao, ki te mātau, ki te ao Māori, ā, ki tā te Māori e titiro, ā, ki ngā mātauranga Māori. Kāre, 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 kāre anō kua eke ki taumata, ki, ā, ki taumata, engari, ā, kua tīmata. And e pūmau ana tā rātou tū ki te tautoko i a mātou. Ka mutu, kua oti te wā papaki ngutu. Ko te mahi ināianei, he hoki atu ki ngā kāinga ki te hīkoi i te kōrero. Macy Kuki nō te reo irirangi o Tainui, māu kaha.